عليكم. La séance deuxième واللي هي تاع اليوم ان شاء الله راح تكون على le mouvement oscillatoire à n degrés de liberté. قبل ما نبداو نديرو un petit rappel على la séance passée. قلنا باللي كاين trois types de mouvements: libre non amorti، libre amorti et forcé amorti. وقلنا باش نديستانغيو ما بين هاد les trois mouvements راح نشوفو la présence ou non de la force extérieure، les amortisseurs et les forces de frottement. قلنا اذا كاين force extérieure، donc ال système راهو forcé، ما كانش راهو libre. Même chose اذا كان les amortisseurs راهو amorti، ما كانش amortisseurs راهو non amorti. نفس الشيء بالنسبه les frottements، frottement، l'amortisseur، presque c'est كيف كيف. اذا كاين force de frottement معناتها راهو amorti، اذا كان ما كانش les forces de frottement معناتها راهو non amorti. وحكينا تاني باللي la méthode de Lagrange هي اللي حابين نلقاو بها، هي اللي نلقاو بها l'équation différentielle de mouvement اللي تمثل l'objectif تاع هذا ال module. وقلنا بلي les bases تاع la méthode de Lagrange هما les coordonnées généralisées، les forces conservatives، l'énergie cinétique et l'énergie potentielle. D'accord، دركا رايحين نديفلوبيو شويه la méthode de Lagrange. La méthode de Lagrange، démonstration تاعها كاين sur internet، mais حنا نحتاجو le résultat final اللي هو les équations d'Euler-Lagrange. Les équations d'Euler-Lagrange واش يقول؟ يقول لك باللي la dérivée بالنسبه le temps تاع le lagrangien، دوك نحكيو شي la quantité L هادي، بالنسبه la coordonnée généralisée point ou bien la vitesse généralisée moins la dérivée تاع le lagrangien بالنسبه la coordonnée généralisée est égal. واش يساوي؟ اذا كان عندنا un mouvement libre non amorti، c'est-à-dire هاد la quantité كامل نحطوها est égal à zéro. اذا كان عندنا un mouvement libre amorti، هاد la quantité في ال deuxième mouvement est égal à moins d، moins la dérivée تاع d بالنسبه ل dq point، tel que d هي la fonction de dissipation. Le troisième terme ou bien la quantité هذه في le troisième mouvement واش تساوي؟ تساوي moins d sur dq point plus la force extérieure مضروبة في la dérivée تاع r بالنسبة ل dq، tel que r هو le vecteur de position تاع point d'application de la force extérieure. هاد les deux mouvements ان شاء الله راح نلقاوهم في les prochains chapitres. Donc هاد la vidéo راح نحكيو uniquement على le mouvement oscillatoire libre non amorti à n degrés de liberté. D'abord L نعيطولها la fonction de Lagrange، و L واش تساوي؟ L تساوي l'énergie cinétique moins l'énergie potentielle. على بها قلنا باللي l'énergie cinétique و l'énergie potentielle هما les bases de la méthode de Lagrange. Donc رايحين نابليكيو les équations d'Euler-Lagrange و le lagrangien باه نيتوديو des systèmes libres non amortis à n degré de liberté، باش نلقاو l'équation différentielle de mouvement ونشوفو واش نديرو بها. D'accord، donc نحكمو le premier exemple اللي هو un système de masse plus ressort. عندنا هاد le système، repère cartésien IJ، عندنا un ressort de constante de raideur K، la longueur initiale تاعو c'est L0، donc معلقه فيه masse à l'extrémité libre تاعو الاخرى. هنا راهو attaché، هنا l'extrémité libre ركبنا لها une masse déplacée ب une quantité نسميوها x de t. Donc figure 1، système au repos، معناتها équilibre stable. ماشي معناتها équilibre stable، هذا le système au repos، mais comme على بالنا بلي هاد la masse لو كان نجبدوها على la position تاعها ونطلقوها راح تعاود ترجع la position تاعها، donc راح تعطينا équilibre stable. دركا نمدو quelques données على هاد le système. La masse m représente un poids matériel، نحتاجو الهضره هادي. On néglige toutes les forces de frottement، نحتاجو الهضره هادي. كي نيجليجيو toutes les forces de frottement واش معناتها؟ عندنا mouvement oscillatoire à n degré de liberté. Le type تاع le mouvement شي هو؟ راح يكون libre non amorti. Libre parce que ما كانش force extérieure، و non amorti parce que ما كانش les forces de frottement. اذا كان قلت amorti معناتها راني غلطت. هذا le système راهو système راهو يمثل mouvement تاع un système oscillatoire ولا système de mouvement oscillatoire à un degré de liberté libre non amorti. D'accord. L'objectif واش هي؟ لازم نلقاو l'équation différentielle de mouvement. L'objectif, trouver l'équation différentielle de mouvement. رايحين نابليكيو la méthode de Lagrange باه نلقاو l'équation différentielle. صح. En phase de mouvement, هذا le système راهو au repos. قلنا le système ما يديماريش وحده. كيفاش حتى يديماري le système؟ قلنا on écarte de sa position d'équilibre. هذه هي la position d'équilibre. On écarte de la position d'équilibre une masse ponctuelle ou un point matériel ou un corps solide, puis on la relâche sans vitesse initiale. Donc en phase de mouvement واش راح يكون عندنا؟ La masse كانت في هاد la position، اكارتيناها بمقدار سميناه x، هاو اللي ديبلاصا به مقدار x، اكارتيناها de sa position d'équilibre stable. Donc à l'instant t est égal à 0 هنا واش نديرو؟ On relâche la masse sans vitesse initiale. كي نطلقو هاد la masse واش راح يصرى؟ عندنا هنا ressort يا اخي عنده force de rappel. مادام درنا له élongation في هاد le sens, automatiquement force de rappel تاع ال ressort كيفاش راح تجي؟ راح تجي كيما هكا، parce que قلنا بلي la force du rappel تاع ال ressort tend toujours à le ramener à sa longueur initiale اللي هي L0. C'est-à-dire كي نجبدو la masse هكا، la force de rappel تسي تعاود ترجع la masse باش ترجعو la position ولا la longueur initiale تاعو، c'est-à-dire ترجعو في هاد le point. صح. La masse بصح لو كان ترجع la masse ال force de rappel مش راح ترجع la masse la position هادي، راح يصرى un petit dépassement. La masse par exemple تعاود تجي هنا. Donc اذا كان la masse تاعنا عاود ترجعت هنا لل ressort، واش راح تصرى له هنا؟ راح تصرى له une compression. Encore une fois, le ressort ما صرات له une compression, donc لازم يعاود يرجع la longueur initiale تاعو. واش تزيد دير force de rappel تاعو؟ تزيد تعاود دز la masse، تزيد تعاود تجيبها هنا، et ainsi de suite. تبقى élongation ترجعو هاك، compression ترجعو هاك، élongation ترجعو هاك، compression تجيبو هاك. على بها يصرى le mouvement oscillatoire autour de la position d'équilibre stable. D'accord. L'extrémité libre اللي فيكسينا فيها، اللي fixé l'extrémité libre تاع ال ressort اللي فيكسينا فيها la masse دير déplacement. خي هاو ال ressort وين كان مفيكسي، راكم معايا هنا، يعني à gauche كان ال ressort، هذه l'extrémité libre تاعو. OK, صرا لها un déplacement de l'extrémité libre de ressort. حاب نعرف بقداه ديبلاسات. Logique, هاد déplacement يساوي x de t. بالنفس ال déplacement اللي ديبلاسات به la masse، l'extrémité libre تاع ال ressort ديبلاسات بنفس المقدار. D'accord. حنا نحوسو نلقاو l'équation différentielle de mouvement، نابليكيو la méthode de Lagrange. صح. لاغرانج واش يقول لك؟ Lagrangien ولا la fonction de Lagrange تساوي l'énergie cinétique moins l'énergie potentielle. D'accord. معلومة: l'énergie cinétique pour un point matériel est donnée par la formule suivante: 1 demi mv au carré, tel que v هي la vitesse تاع le point matériel. D'accord. نكملو. باش نلقاو la vitesse واش لازمنا نديرو؟ هضرنا في la séance numéro 1، قلنا بلي on cherche à repérer la position de la masse m à chaque instant t. صح. Donc نعاودو نديرو الرسمه تاعنا rapidement برك. قلنا on cherche à repérer la position de la masse m à chaque instant t. قلنا au repos la masse كانت هنا au repos، هذا i وهذا j. قلنا باللي هذيك طول initial تاع ال ressort L0 O I J، هذا l'axe des x, l'axe des y. D'accord. حنا نحوسو. نشارشيو على la position تاع la masse M. Donc شارشيو position position position، نحتاجو des coordonnées، نحتاجو repère. واش هي الحاجة اللي مازال ما هضرناهاش؟ مازال ما هضرناش le vecteur de position. واش نديرو ب le vecteur de position؟ حنا خلينا نحوسو على l'énergie cinétique un demi m v au carré. واش هي العلاقة ما بين v و le vecteur de position؟ كي نشتقو le vecteur de position بالنسبة le temps يعطينا le vecteur de vitesse. متفاهمين؟ D'accord. نحبو هنا نجبدو le vecteur de position تاع la masse en phase de mouvement, parce que vecteur de position de t en fonction de t, v de t, donc رانا en phase de mouvement. كي déplacer la masse ب quantité x de t, donc هنا تجي la notion تاع les coordonnées généralisées. شحال من coordonnées نحتاجو باش نوصفو pour décrire le mouvement تاع la masse M؟ شحال نحتاجو من coordonnées؟ نحتاجو 3، نحتاجو 7، نحتاجو 1، قدا نحتاجو؟ صح، نشوفو هاد la masse قاعدين نشوفو فيها باللي قاعدة تتحرك غير suivant l'axe x. La masse خي مش قاعدة تتحرك، مش قاعدة تطلع الفوق ومش قاعدة تخرج لعندنا هنا، تسمى ما كانش الاخر le mouvement تاعها ماهوش الخارج لبرا، تسمى ماهوش suivant l'axe z وماهوش suivant l'axe y. Donc combien de coordonnées نحتاجو باش نريبيريو la position de la masse M؟ نحتاجو coordonnée وحده اللي هي x de t. نجربو نكتبو le vecteur de position OM de t est égal à quoi؟ كون نقولو la masse ولات في هاد la position كي ديبلاصات ب x de t، نقولو en phase de mouvement، هادي كانت هنا M، كي ديبلاصات نسميوها M prime، خي تساوي هاد la longueur سميوها par exemple L 0 plus x de t، la quantité اللي ديبلاصات بها كاملة في le vecteur unitaire i. حنا نحوسو على l'énergie cinétique un demi m v au carré. باش نلقاو v واش نديرو؟ La dérivée تاع le vecteur de position dOM sur dt واش راح تعطينا؟ L constante تروح ب zéro، x de t نابليكيو la loi de Newton، نحطو point هنا x point de t i. باش نلقاو v au carré، v de t fois v de t يعطينا v au carré. واش راح يكون يساوي؟ X point في x point في i في i، i في i vecteur unitaire، ال module تاعو est égal 1، يروح بواحد، تبقى لنا x point de t au carré. Donc l'énergie cinétique تاع هاد la masse واش تساوي؟ هي un demi m la masse تاعها في la vitesse au carré اللي هي x point de t au carré. وهنا لقينا énergie cinétique تاع la masse. نجوزو دركا l'énergie potentielle. صح، l'énergie potentielle فيها deux types، soit تكون gravitationnelle soit تكون الاستيك. اذا كان gravitationnelle عندها علاقة بال P اللي هو le poids، اذا كان الاستيك عندها علاقة بال force du rappel de ressort. نحكمو le premier cas اللي هو le poids. Le poids, l'énergie potentielle en général gravitationnelle تساوي mgh, tel que h هو la différence ما بين la position initiale و la position finale، هضرناها في la séance numéro 1, d'accord. كي نجيو نشوفو le mouvement تاع la masse M suivant y, suivant y, est-ce que la masse تبدلت la hauteur تاعها ولا لا؟ لا، non, c'est logique. كون تبدلت la position تاعها كون le mouvement راهو suivant x et suivant y, mais comme la masse قاعدة تمشي غير horizontalement, donc ال h اللي يمثل la différence ما بين la position initiale et finale est égale à zéro. Automatiquement, l'énergie potentielle gravitationnelle في هذا le système est égale à zéro parce que la hauteur تاع la masse M ما تبدلتش. Maintenant لو كان نروحو l'énergie potentielle élastique، هنا فيها الهضره. L'énergie potentielle élastique est donnée par un demi K le déplacement total. تاع le ressort au carré. Déplacement total du ressort au carré. لكن تتفكروا خير ال ressort كان هكا، كان الطول تاعو initialement هو L0، وكانت هذه l'extrémité تاعو libre، ركبنا لها une masse déplacée ب une quantité اسمها x de t. ال ressort واش صرات له dans ce cas؟ صرات له élongation. دركا انا حاب نعرف le déplacement total تاع ال ressort. ال ressort صرات له غير élongation، donc le déplacement total de ressort تاع ال ressort واش يساوي؟ EPE est égal à 1 demi K مضروب في le déplacement total واللي هو x de t le tout au carré. دركا كاينه حاجه على خليت انا l'espace منا، كاين واحد la remarque très importante نشتي نخدم بها طول. اذا كان عندنا élongation نحطو le signe plus، واذا كان عندنا compression نحطو le signe moins، بلا ما تحتاجو، بلا ما ديرو démonstration، بلا ما ديرو l'intégrale، parce que le ressort تاني نقدرو نجبدو l'énergie cinétique تاعو ب l'intégrale. Mais bon، باش نسامبليفيو شويه l'étude، كي تلقاو élongation حطو plus، وكي تلقاو compression حطو moins. Dans ce cas واش عندنا؟ عندنا élongation، نحطو plus x de t au carré. على بالي بلي ال plus ويروح مع ال carré، سماك شغل ما كاين والو، و même si كون جات compression ونحطو le moins، le moins تاني يروح مع ال carré. Mais des fois des systèmes à deux degrés de liberté، واش يكون عندنا؟ ال ressort راح يتحرك بهاد la façon، pardon، ال ressort راح يتحرك بهاد la façon، منا تصرالو compression ومنا تصرالو élongation، منا ب déplacement x1 ومنا ب déplacement x2. Automatiquement لو كان نحب ندير انا l'énergie potentielle élastique، ندير déplacement total تاع ال ressort، صرات لي منا compression تولي moins x و élongation plus x2 au carré. هنا تشوفوا l'importance تاع le signe. Donc toujours سما باش تولفوا رواحكم، كي تلقاو élongation حطوا plus، كي تلقاو compression حطوا moins. قاعد شغل préparation ليكم باش كي تروحوا ل 2 degrés de liberté محال تغلطوا في le signe. نرجعوا دركا l'énergie potentielle élastique. Donc نحيو علينا شويه، نسامبليفيو الكتيبه، تساوي 1 demi K x de t au carré. يا اخي رانا نحوسو على l'énergie، نحوسو على l'équation différentielle de mouvement à l'aide de la méthode de Lagrange. Le lagrangien واش يساوي؟ يساوي l'énergie cinétique moins l'énergie potentielle. نديرو التعويض، l'énergie cinétique هاي ليكم، donc 1 demi m x point de t au carré moins 1 demi k x de t au carré. نابليكيو l'équation d'Euler-Lagrange اللي هي d sur dt تاع la dérivée partielle تاع lagrangien، ها هو lagrangien بالنسبه la vitesse généralisée اللي هي la coordonnée généralisée هي x، donc un système à 1 degré de liberté، moins la dérivée partielle تاع lagrangien بالنسبه ل x est égal واش؟ 0 ولا moins d sur dq point ولا moins d sur dq point plus la force extérieure في dr sur dq. حطو هنا 0، علاه؟ Parce que راهو mouvement oscillatoire libre non amorti. D'accord، نشتقوا le lagrangien بالنسبه ل x point، هاي dL على dx point، 2 يهبط مع 2، هنا راح نشتق بالنسبه ل x point، donc تعطيني m x point. وكي نزيدو ندخل، وقبل نكملو الساعه، dérivée partielle تاع lagrangien بالنسبه ل x point، هاد la quantité واش تمثل بالنسبه ل x point؟ تمثل une constante، donc هادي تروح ب zéro. وكي نزيدو نشتقو بالنسبه le temps، نابليكيو le قانون تاع نيوتن، نزيدو un point فوق t، تولينا m x deux points de t. Maintenant نحطو le moins la dérivée partielle تاع lagrangien بالنسبه ل x، هاو lagrangien، هادي بالنسبه ل x تولي zéro، بالنسبه ل x هادي ما توليش zéro، زوج يهبط، تبقى لنا k x moins k x، donc le moins مع ال moins يعطينا plus k x de t est égal à zéro. نعدلو شويه الكتيبه هنا تولي لنا x deux points de t plus k sur m x de t est égal à 0. Donc واش راكم تروماركيو؟ عندنا واحد المقدار مضروب في ال x هنا هو k sur m tel que k راهو supérieur à 0 و la masse راهي supérieure à 0, donc k sur m supérieur à 0. نقدر نكتب يا اخي بلي k sur m est égal à oméga 0 au carré. عندي le droit نحط حاجه positive تساوي حاجه au carré ياك. Donc l'équation différentielle de mouvement كيفاش راح تتكتب؟ راح تتكتب x deux points de t plus oméga 0 au carré x de t est égal à 0. هاد ال type تاع l'équation يمثلنا une équation différentielle تاع un mouvement harmonique simple normalement. C'est un mouvement harmonique. Donc كي تخرج لنا une équation différentielle من هذا النوع رانا نكاركتيريزيو في un mouvement oscillatoire. الحل تاع هاد l'équation différentielle راح يكون من الشكل x de t est égal à cosinus oméga 0 de t moins bien plus phi, tel que A تمثل لنا l'amplitude, oméga اللي هي pulsation عندها علاقة مع ال fréquence, و phi c'est la phase. نديرو un petit exemple ولا application numérique باش نشوفو le graphe تاع هاد la solution. يكون عندنا دركا un repère t و x de t، رانا قاعدين نشوفو في la variation تاع x بالنسبه t، معناتها à chaque instant t la valeur تاع x تتبدل. عندنا l'amplitude est égale à 2, oméga 0 la pulsation propre est égale à 1 و phi est égal à 0 صح. Donc هادي تولي 2 cosinus t directement, 2 cosinus t pour t est égal à 0 صح. T est égal à 0, cosinus 0 قداه 1 fois l'amplitude 2 est égal à 2, donc le premier point راهو هنا. T est égal à pi sur 2, toujours رانا en radian ماناش قاعدين نحكيو بال degré. T est égal à pi sur 2, cosinus pi sur 2 est égal à 0, donc le deuxième point يجي هنا. Le troisième point في pi, cosinus pi est égal à moins 1 في 2 moins 2, ومن بعد 3 pi sur 2 عندنا 0, ومن بعد عندنا في 2 pi عندنا نعاودو نرجعو ل 2. Donc لو كان نجيو نرسمو كيفاش راح تجي الرسمه؟ راح تجي هكا ومن بعد هكذا ترجع 3 pi sur 2 وتخلص la période تاعها في 2 pi. Donc la période هي 2 pi. واش قاعدين نروماركيو؟ كانت في 2 وهبطت ل moins 2 وعاودت رجعت ل 2. C'est-à-dire لو كان انا دركا نحب نشوف نفيزواليزي le mouvement تاع la masse هنا في ال zéro جبدناها حتى للاخر حتى لل deux ومن بعد رجعت لنا حتى ل moins deux ال x حتى ل moins deux. واش قاعدين نشوف؟ قاعده تروح من ال deux حتى ل moins deux، من ال deux حتى ل moins deux، تروح وتجي تروح وتجي. Est-ce que توشي deux؟ Oui، توشاتو المره الاولى وكي كملت la période تاعها زاد توشاتو المره الثانيه. Ça veut dire راحت من deux حتى ل moins deux وزاد تعاود رجعت ل deux. C'est logique. علاه؟ Parce que ما كانش le frottement، ال frottement ما كانش، automatiquement l'énergie تاع ال système راهي محفوظه ماهيش قاعده تنقص l'énergie تاع ال système. لو كان ما جاش كاين ال frottement c'est vrai هانا نجبدوها initialement تكون في ال deux، كي تعاود تروح à cause de force de rappel تاع ال ressort وال frottement مش راح ترجع لنا حتى ل moins deux، peut-être تحبس في ال moins un et demi. ال ressort صرات له compression هنا، force de rappel تعاود دزو من est-ce que ترجعوا ل un et demi ولا deux؟ Non. تعاود ترجعو حتى ل 1، ومن بعد تعاود ترجعو ل moins 0، moins 0.5، ومن بعد 0.25 par exemple برك. Donc تبقى la masse تروح وتجي، تروح وتجي، تروح وتجي، حتى تستابيليزا في ال point d'équilibre تاعها. Par contre، comme ما عندناش حنا frottement، تبقى toujours تقيس في les extrémités، في حتى ال max وال moins max، من ال max حتى ال min، max وال min، مع العلم ان ال max وال min عندهم la même valeur absolue، c'est-à-dire هنا راهو ال max est égal à 2 وال min est égal à moins 2. تروح من l'extrémité l'extrémité parce que ما كانش frottement. دركا اذا كان حبينا نديرو l'allure تاع هاد في le cas وين يكون عندنا frottement، تبدا من 2 ومن بعد تهبط شويه، ومن بعد تطلع شويه، ومن بعد تروح وتجي، تروح وتجي، تروح وتجي، حتى يحبس ال système. هذه dans le cas وين كاين frottement. وين بصح comme حنا ما عندناش ال frottement، يبقى le mouvement toujours sinusoïdal à vie، la masse عمرها ما تحبس parce que ما كانش frottement. Donc en principe نكونوا فهمنا شويه كيفاش نابليكيو la méthode تاع لاغرانج باه نلقاو l'objectif تاعنا اللي هي l'équation différentielle de mouvement. Après نحلو هاد l'équation باش نجبدو منها quelques paramètres très intéressants اللي هما l'amplitude، انا شفنا l'amplitude، و la fréquence اللي هي la pulsation اللي نجبدو منها la période ou bien la fréquence اللي قاعد يتحرك بها هاد le corps، و la phase. Donc نكملو نحبسو la séance 2 في هاد ال niveau. La deuxième partie ان شاء الله راح نديرو le système تاع le pendule simple.